اے چوشیں۔ اوکے۔ شاباش۔ For a child, you've caused me a great deal of trouble. But you're just as naive and predictable. Kill her! اچھا، بگو۔ Theoni! The Guardians are here! چی بیگیں؟ اے دگوڑی مردمے ظاہر بیت۔ اچھا، چی بیگیں؟ اے بھی کشتنت۔ Oh my God. جسد اشکیں۔ بلے مارا انگا نہ کشتگے، مارا دراتکگے۔